Alors salut tout le monde, pour voir la vidéo sur l'entretien du kaki, en langue française, suivez du début jusqu'à la 10e minute et demie environ. مرحبا اللي بده يتابع كيف يعتنوا بالخرمة أو الكاكي باللغة العربية يتابع الفيديو من دي العشرة للآخر. Ok, là maintenant on va parler un peu du plaqué minier du Japon, mais la plante elle n'est pas originaire du Japon. Son nom japonais c'est le kaki, tout le monde connaît le kaki. Les Portugais l'appelaient aussi, quand ils sont arrivés en Asie, figuier de Chine. Ben non, c'est pas un figuier, ça n'a rien à voir avec un figuier. On l'appelle aussi Saint-Simon. Moi je connais la plante en tant que Saint-Simon ou kaki. Ici au Liban on l'appelle kharma. C'est son nom libanais, kharma. Ok. Bon, on va maintenant parler un peu de la plante. C'est une plante originaire de Chine. Et après, elle a été très populaire au Japon. C'est pour ça qu'on lui a donné le nom du Japon. Mais non, la plante, elle est originaire de Chine. Pour l'exposition, c'est le soleil. La rusticité, c'est une plante très rustique. Elle va résister à moins 15, voire moins 18 degrés. La floraison, elle va débuter au printemps. Il va faire des milliers, pas des milliers, des centaines de fleurs. Elle va perdre la moitié de toute façon. Et il va rester les plus fortes. Il va rester que les plus fortes qui vont vous donner des fruits qu'on va cueillir en automne. Et là, ça a commencé, on a déjà cueilli. Mais sauf qu'il y a des frelons et des guêpes qui détruisent les fruits. Voilà. Nous sommes le 3 octobre 2021. J'ai perdu la feuille. C'est les étapes, je note toujours des étapes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. On est arrivé où on a parlé de la floraison du fruit. Qu'est-ce qu'on a? L'arrosage. Ok, c'est une plante quand elle va être plantée. Les premiers 2 ans, il faut l'arroser, c'est obligatoire. Au moins une fois. La première année, on était une fois chaque 3 jours, 4 jours. La deuxième année, une fois par semaine, ça passe. La troisième année, une fois chaque 2, voire 3 semaines. Quand l'arbre s'est installé après 4 ans, on oublie l'arrosage, c'est terminé. Bon, si vous voulez lui donner un peu d'aide, une fois par mois, en été, c'est suffisant. En hiver, on ne va pas l'arroser. C'est une plante qui va perdre son feuillage, donc elle n'a pas besoin d'eau, et de toute façon, il pleut. On va pas la garder en pot, hein. On va pas la garder, c'est un arbre, donc on va pas la garder en pot. Moi, je préfère qu'on la mette. C'est un arbre qui a près de 28 ans maintenant, hein. Elle était immense, on l'a coupée plusieurs fois, on l'a taillée pour faire la nouvelle terrasse qu'on a maintenant là. Qu'on a fait l'an passé, c'est pas cette année. Et là, elle commence à perdre ses feuilles, hein. C'est bientôt, on est en automne. Bon, comment on est arrivé là? Le sol. Voilà, pour le sol, c'est une plante qui va s'adapter à n'importe quel sol. Là, on est en terre calcaire, donc et là, voilà, la plante, elle est devant vous, hein. Elle est devant vous et il n'y a aucun problème. Donc, il faut... elle n'est pas négligente au niveau du sol. Vous pouvez la mettre dans un sol acide, dans un sol calcaire, dans un sol neutre, on s'en fout. Pour le rempotage, bien sûr, pas de rempotage. Je vous ai dit, mettez-la en pleine terre, ne la gardez pas en pot. Où on est pour l'engrais, écoutez, pour l'engrais, à la fin de l'automne, un bon fumier, ça fera l'affaire. Mais je ne vais pas vous cacher, j'ai jamais mis d'engrais sur mon kaki. Tout simplement parce que j'ai pas besoin. Mon sol, il est très riche, il se nourrit naturellement. La plante va se nourrir naturellement. Il y a plein de feuilles, il y a plein de conneries qui vont tomber, il y a des vers qui vont mourir, il y a des insectes qui vont mourir. Ça va nourrir la plante. La dernière fois que j'ai mis du fumier sur mon kaki, je sais plus, hein, il y a près de 12-13 ans. Sinon, je mets jamais d'engrais et la plante, la voilà. Elle grandit très bien, elle a de très beaux fruits. Vous pouvez ne pas lui mettre d'engrais ni de fumier si votre sol est riche, parce qu'on a plein de végétaux partout, hein. Voilà. Si vous n'êtes pas dans un sol riche, alors il faut lui donner du fumier à la fin de l'automne. Bon, pour la taille, écoutez, c'est un arbre fruitier qui va grandir en pas de taille. Moi, j'ai jamais taillé, sauf pour débarrasser le passage et autres. Sinon, j'ai jamais taillé. La taille, ça dépend de vous. Vous voulez faire un équilibre, vous voulez faire quelque chose, c'est à vous de décider, c'est pas à moi. La taille, c'est à vous. Là, elle avait fermé le passage. Moi, j'ai tout taillé quand on a fait l'entrée. Voilà.
Sinon, à part ça, j'ai jamais taillé. Et attention, c'est un bois très fragile. Je vais pas le casser, mais dès que vous faites ça, paf, ça se casse. C'est un bois très fragile, donc attention à ne pas le manipuler, sinon vous allez briser la branche. Où on est arrivé pour la multiplication, ça se fait par semis. Il y aura des graines dans le fruit du kaki que vous pouvez semer. Pour les insectes et les maladies, écoutez, elle va être attaquée par des pucerons. J'ai jamais eu de c'est Internet qui dit, c'est pas moi. Et j'ai jamais eu de pucerons sur mon kaki. Mais en cas, si vous avez des pucerons, c'est simple. Du savon noir, n'importe quel savon, mélangé avec de l'eau, pulvérisé une bonne fois et une seule fois, et c'est terminé. Le puceron, il est fragile, il va mourir. On peut avoir des cochenilles farineuses. Écoutez, les cochenilles farineuses, avant qu'elles attaquent tout l'arbre, il faut vite les retirer, les écraser, et c'est terminé. Hein. Un peu d'alcool où était la cochenille s'il y a des œufs et autres. Où il y a des petits bébés pour que vous débarrassez la plante. Bon, là, on a un autre problème que moi j'ai à chaque automne. C'est les trips. J'ai eu une attaque de trips dans mon jardin. Voilà, regardez, c'est des trips. Et c'est toute la plante qui est atteinte. Hein. Toute la plante. Tout ça, c'est des trips. Je ne sais pas, voilà, regardez. Voilà, les trips. Bon, il y a le soleil en face, il y a trop de lumière, je n'arrive pas à bien filmer. Les voilà. C'est des trips, c'est des œufs de trips qui vont se développer. Ce qu'il faut faire, si vous êtes sur une petite plante, c'est pas sur celle-là, hein, j'ai plein de trips dans mon jardin là. Il y a des petites plantes au fond là-bas que je vais traiter à la main. Pour les trips, il faut faire tout simplement du savon noir ou n'importe quel savon en grande quantité mélangé avec de l'eau et pulvériser 2 ou 3 fois sur la plante par jour, environ une semaine ou 5 jours pour débarrasser tout ça. Mais sur mon kaki qui est là, j'ai tout l'automne, tous les automnes passés, j'ai des trips qui attaquent mon kaki. Je ne traite jamais. Pourquoi? Déjà, je n'utilise pas du produit chimique, jamais de produit chimique dans mon jardin. Et de deux, c'est un arbre qui va perdre ses feuilles. Donc, elle a déjà commencé. D'ici 3 semaines, voire 4 semaines, la plante sera tout nue. Et les trips, bye bye. Ils vont foutre le camp de toute façon. Et le froid, il va bientôt faire froid. Donc, les trips, ils vont de toute façon mourir. Voilà. Donc, moi, je ne traite jamais mon arbre. Si vous voulez traiter un arbre comme ça, alors, avec un arbre comme ça, avec cette grande quantité de trips, vous êtes obligé d'utiliser un pesticide. Je suis contre le pesticide, mais quand on est obligé, on est obligé. Mais si c'est sur une petite plante, utilisez la méthode bio, hein, du savon et de l'eau, et voilà. Mais avec un arbre comme ça, on ne peut pas utiliser du savon et de l'eau, c'est trop grand, on ne peut pas atteindre au fond, voilà. Donc un pesticide, ça sera obligé. Moi, je ne vais pas traiter. Je finis de cueillir les fleurs, les fruits. Les feuilles vont tomber, l'hiver va arriver, tout ça, tous les trips vont mourir. Ok. Et on a un problème aussi sur les plantes bio. Toujours les plantes bio, surtout sur le kaki et surtout sur plusieurs... je vais voir si je peux trouver une, je vais faire une pause. Voilà. Le problème, c'est les vers. Vous avez vu, on a une attaque de vers. C'est un papillon qui va venir pondre ses œufs, qui vont devenir un ver et pénétrer. Ça, c'est quand on n'utilise pas de pesticides dans le jardin. Hein. Ça attaque les grenades, ça attaque plein de fruits dans mon jardin parce que je n'utilise pas de pesticides. Mais alors, comment on fait pour manger un fruit qui a été attaqué? C'est simple, j'arrête la vidéo, je vais vous montrer un petit exemple et on va continuer. Ok, pour manger bio, on est obligé de faire ça. Ça, c'est ceux qui avaient des vers. Voilà, ça c'est un ver. Mais là, il commence à mûrir. En fait, ça, ce sont les trips, hein, c'est des traces de trips. On en a sur la feuille. Et voilà, les salauds. Bon, bref. Ce qu'il faut faire, on va tout couper. Vous avez vu, ça c'est les vers. On coupe la partie qui est atteinte. Et ceux-là, ils sont propres. On peut les manger sans problème. Vous pouvez faire un test. Hein, regardez, il n'y a rien de rien. Je viens de me réveiller. Là, je dois prendre mon Nescafé, mon café au lait plutôt. Donc, n'ayez pas peur. Si vous avez un fruit comme ça, avec quelques conneries, retirez-les et mangez la partie qui est bonne.
pour manger plus sain. N'utilisez pas du pesticide. Je viens de trouver une graine. Voilà, c'est la graine qu'on va planter, hein, si vous voulez. Mais bon, ça va pousser. Il faut 10 ans que ça vous donne des fruits. Et c'est un fruit sauvage et autres. Achetez la plante déjà greffée et prêt pour la fructification après 1 an et demi, 2 ans. Vous avez vu, donc il n'y a rien de mal. Vous pouvez faire la même chose que moi, comme je fais chaque année, et c'est terminé. Bon, là, j'ai plus rien à dire sur la plante. J'ai presque tout dit, hein. Et là, à bientôt pour une nouvelle vidéo avec une nouvelle plante. Ok, هلا بدنا نحكي عن البلاكا مينيي du Japon. معروف عنا باسم الخرمة، عنا بلبنان خرمة اسمها. معروفة أكثر بالدول العربية الباقيين باسم الكاكي، اسمها الياباني هي كاكي. هلا ليه du Japon يعني من اليابان، مع انه هي ما خاصة باليابان، هي اصلا منا من اليابان. بس لانه بتنزرع كتير باليابان وانعرفت من اليابان فسموها على اسم اليابان. كمان في البرتغال لما وصلوا على اسيا شافوا هيدي النبته وسموها فيجيه دو شين. فيجيه يعني تين صيني، ها منا تين، ما خاصه بالتين، ما بعرف يسموها هيك. طيب خلينا نبلش. انا هولي نوتات، انا بكتب نوتات بس منشان ما انسى احكي عن شيء معين. بدنا نبلش بالاصل. الخرمه هلا حسميها خرمه مثل ما بنسميها نحن بلبنان. الخرمة أصلا من الصين، منا من اليابان. بعدين انتقلت على اليابان وانشهرت من اليابان، بس أصلا صينية. الإكسبوزيسيون مطرح ما لازم نزرعها، بدنا نزرعها تحت الشمس أكيد. تحملها للبرد هي ناقص 15 تحت الصفر لا توصل ل 18 تحت الصفر. هلا الوردة تعولتها والفويكة حتعطينا وردة بكمية كتير، يعني بالميات بالربيع ورد. طبعا نصهم حيهروا، مش كلهم حيحملوا، وحتى اللي بدهم يعقدوا كمان في منهم كتير بدهم يوقعوا، بدهم يبقوا الاقوى شيء والاكثر شيء قادرين يكفوا، يلي هن هول الموجودين. طبعا هلا نحن ب 3 اكتوبر 2021 يعني شهر 10، وهيدي بدها تبلش. نحن هلا قصينا اصلا منها، واذا بنشوف بس في كتير دبور، عندي كتير دبابير ونحل وهول بالجنينه عندي بياكلوا لي اياهم، فاذا ما بتلحق حالك راحت عليك يا حلو. اوكي، لكن هيدي بدنا نبلش نقصها بالخريف، حتى ليكو بلش هوا الخريف، بلش هوا الخريف حتى، والاكيد اني بلشت تعطي ورد كمان، فاكيد صرنا نحن بالخريف. طيب نكلفه، ما عم نحكي عن الاكيديني، بدنا نحكي عن الخرمه. هلا وين وصلنا؟ فلوريزون حكينا، ارزاج، السقايه. طبعا شيء طبيعي، اول سنتين لما بدكم تزرعوها بدكم تسقوا. اول سنه تقريبا بالصيفيه فيكم تسقوا مره كل 3 ايام، مره كل 4 ايام. بعد سنتين يعني ثاني سنه فيكم تسقوا مره بالجمعه. من بعد 3 سنين مره كل جمعتين، بيكون الشروج بلشوا يمشوا بالارض. من بعد 3-4 سنين لما بالشجره بتصير عمرها 4 سنين خلص بيكون الشروج تاعولها مشيت، فيكم ما تسقوا بالمره، بس منشان اذا ما بدكم اياها تدبل او شيء، واذا انتم بمنطقه في كتير شوب فيكم تسقوا مره بالشهر بس لتساعدوها، مش اكثر من هيك. بالشتويه ما بتسقوا ابدا، ابدا، لانه اصلا هيدي الشجره الورق تاعولها بده يهر. بلشوا اصلا بالخريف يهر، هيون بلشت يهر ورقها، من هون لجمعتين 3 ما عادش حنلاقي ورق عليها. فمنا بحاجه لمي، واصلا عم تشتي الارض بتكون رطبه، فما تسقوا. هي بالشتويه. بالنسبه للشتويه سول التراب تاعولها هيدي موجوده بالجنينه عندي، وجنينتي كلسيه، فبتطلع وهي شجره قدامكم. هيدي عمرها تقريبا 27-28 سنه. هالشجره كانت اكبر من هيك، انا شحلتها قصيت منها كثير، يعني البوتوس بيطلعوا وين ما كان. هون وهون هولي قصيتهم من سنتين، لما من سنه ونص تقريبا لما عملنا التراس الجديد. اوكي، وين التراب فيكم تزرعوها بتير اسيد، تير نوتر، ارض كلسيه، ما في ولا اي مشكله، هي النبته عايشه وتمام وبتعطيني فواكه كل سنه. رامبوتاج لما بدنا ننقلها لبو اكبر، هيدي الشجره ما تتركوها ببو، حطوها بقلب الارض. انا ما بنصح انها تضلها بالبو، اول ما تشتروها حطوها بقلب الارض، الافضل اذا بدكم رايي انا، لانه بالبو ما حتمشي على المضبوط، ما حتكبر وما حتعطي بشكل طبيعي.
النقله تاعولتها ببو لبو انا ما بنصح فيها، فحقلكم لا. طيب وين وصلنا؟ انغري الغذاء تاعولها. هلا الغذاء فيكم تحطوا لها زبل نوعيه منيحه، بتكون منيحه باخر الخريف، يعني تقريبا بعد شي جمعتين ثلاثه فينا نحط زبل، بتكون بردت تقص لانه بس ما حخبي عليكم، ما حخبي حقلكم الحقيقه، هيدي الشجره ما حطيت زبل عليها تقريبا من 10 سنين او 12 سنه، لانه انا ما بحط زبل بجنينتي. انا جنينتي الارض تاعولي غنيه، لانه عندي كثير نبات، وكل هول شايفين هول كلهم انا ما بشيلهم، هول بدهم يتحولوا لغذاء. اذا بتشوفوا الارض عندي بدهم يتحولوا كله هيدا لغذاء، وفي حشرات بدها تموت وحيوانات بدها تمشي وتموت، فانا ما بحط لها ابدا زبل ابدا ابدا، لانه انا الارض عندي غنيه، وهي الشجره عم تكبر وعم تعطينا فواكه بشكل كبير. بس اذا انتم ارضكم منا كثير غنيه، ما في هالقد غذاء، يعني غذاء طبيعي مثل هون، فيكم تحطوا لها زبل باخر الخريف. يعني هيدا الشيء بيرجع لكم حسب ارضكم. طيب وين وصلنا؟ طيب تشحيل، قلت لكم هيدي الشجره بدها تكبر، انا ما بشحلها ولا مره شحلتها، انا بس قصيت لما كبرت كثير، قصيت منشان نعمل الباساج من هون، نعمل الممر، بس انا ولا مره قصصها. وانتبهوا كثير منيح لما بدكم تقصوا الخرمه او تطلعوا عليها، الخشب الخرمه كثير حساس، دغري بتطق، يعني اذا عملتوا هيك تك دغري بتطق تك. ما طبعا عم بفرجيكم اكزامبل، ما حيكسرها اكيد. فيكم تقصوا الاشياء اليابسه، تنظفوها تنظيفه، بس تنظيفه، واذا في شيء بيزعج قصوه اوكي، بس اكثر من هيك ما بدها تشحيل الخرمه. ملتيبليكاسيون كيف بدنا نكتر منها؟ طبعا بذر، في بذر بقلبها بتزرعوها، شو بدكم بايش شغله، حتطلع بدها 10 سنين قطعتي وحتطلع بريه، جيبوا خرمه مطعمه جاهزه، بس عم بقلكم كيف تطلع، بتطلع بذر. انسكتي مالادي، الحشرات والامراض اللي بتيجي عليها، ليكو بيقولوا انه بتيجي من عليها، ولا مره صار عندي من عليها، بس اذا بحال صار عندكم المن ولا اهيا من هيك، بتجيبوا صابون، حيلا نوع صابون، بتخلطوه مع مي وبتصوا مره واحده عليها وخلصت. المن كثير حساس بيموت. في عنا المن القطني، اوكي، اول ما تشوفوا من قطني عليها بتشيلوها بتقتلوهم، واذا عندكم سبيرتو فيكم تصوا سبيرتو محل ما كان، اذا في بيبيات او بيض منشان يحترقوا، منشان يموتوا، منشان ما ترجع تتكاثر. وعنا شيء ثاني يلي هو كل خريف بيصير عندي، هلا صار عندي اتاك عندي منها هونيك على الصغير، هلا الصغير في رش صابون ومي عليها عده مرات، بس على هيدي الشجره ما بقدر، كبيره كثير ما حطالها فوق، واصلا يلي هي التريبس هيهم. كل سنه عندي اتاك تريبس. كيف تعرفوها؟ ليكو كيف بتصير الورقه، بصير تمص غذاء تبع الورقه، بتصير بيضاء، بس تلاقوا ورق هيك عندكم بلشت تبيض بهيدا الشكل، عرفوا انه هيدا تريبس. هيون مليان تريبس، مليانين تريبس. طيب اذا كانت نبته صغيره، شو بتعملوا بالتريبس؟ بتجيبوا الصابون، حيلا نوع صابون، وبتخلطوه مع مي وبتصوا مرتين او ثلاثه باليوم على مده 5 ايام او جمعه. التريبس حيموتوا من تاثير الصابون، واذا ما ماتوا من تاثير الصابون حيفلوا منه، لانه ما حيحبوا هيدا الجو. بس بشجره مثل هيدي انا ما بقدر اعملها، واصلا ما بيجي الا يوم واحد، انا بيجي سبت وبفل احد، اليوم احد، فما بقدر اعالجها. بدكم اذا عندكم هيك حاله بدكم تستعملوا ساعتها بيستيسيد، يعني مبيدات سامه، وانا مبيدات سامه ما بستعمل ابدا بجنينتي، مستحيل ما بستعمل، لانه انا ضد البيستيسيد، ضد المبيدات السامه. فشو بعمل؟ لانه نحن بالخريف، ولانه الورق هيدا بده يوقع، فانا ما برش ابدا. كل خريف عندي هيدا المشكله، كل خريف ما عندي ما حرش ابدا. الورق حيبس يوقع اصلا، وبدها بعد جمعتين ثلاثه بده يبلش البرد، فالتريبس كله حيموت من تاثير البرد، فاكيد ما حعالجها، حاتركها مثل ما هي. كل سنه هيك، وكل سنه الشجره بترجع تكبر وبتعطيني فواكه، ما في ولا اي مشكله، وهي قدامكم الشجره. بس اذا انتم بدكم تعالجوها بدكم بيستيسيد اللي هي مبيدات، وانا ما بنصح فيها. طيب بنكفي. عندنا مشكله ثانيه اللي هي الدود، لانه انا بشتغل بيو، ما بحط لا كيماوي بالارض. الارزه صفقتني على فكره، ما الارزه
الارزه انتبهوا منها اذا عندكم ارزه، لانه بتسمم، ما بتسمم هي، بس عندها بس بتشوك، بتصير تحكحك لانه عندها مثل سام للدافع عن حالها. طيب ليكو عندي مشكله ثانيه انا اللي هي الدود. اوكي حفرجيكم اكزامبل مثل هي، شايفين؟ هيدا دود بتيجي لما بتبلش تستوي، وعندي وحده هونيك كمان، بس تستوي الفواكه تيجي فراشه بتبيض عليها وبيفوت الدود عليها. منشان ما يصير عندكم هيك بدكم تستعملوا مبيدات سامه، وانا مثل ما قلت لكم ما بستعمل ابدا مبيدات سامه. شو الطريقه كيف باكل الخرمه حتى لو هي مضروبه ولا اهيأ من هيك؟ حفرجيكم اكزامبل صغير. اوكي هلا اذا بنشوف هيدي بلشت تستوي، هلا قصيناها منشان ما يجي الدبور عليها، نتركها كم يوم بس وكله بيرجع بيستوي. هيدي المضروبه مثلا من دود، هيدي كمان مضروبه بدود. هيدا تريبس، التريبس ما في مشكله بنغسلها وبيمشي الحال. هلا كيف بدنا نعمل؟ مثلا هول الدود شايفين؟ بنقص الشقفه، هيدي دود، وليكو هيدا البذر، هيدي بذره اذا بدكم تزرعوها، بس ما قلت لكم، مثل ما قلت لكم جيبوا وحده مش مطعمه خالصه بلا ما توجعوا راسكم. بنقص بس الميله مضروبه وبناكل الميله المنيحه. هي اذا بنقرب الكاميرا انا باكد لكم انه ما حتلاقوا ولا دوده، ليكو انا بقرف كتير، فلو مضروبه ما باكلها من الاساس. هيون هون منيح، وما في حدا بيطول باله لما بتكون عايش مع عائلتك بالبيت. خلصتي؟ بدهم يشربوا قهوه ما عادش يطولوا بالهم 3 ثواني لخلص الفيديو. فمنشيل لتاكلوا بيو، ما ترشوا بيستيسيد، شيلوا بس المضروب وكلوا المنيح. فما في لزوم فيكم تعملوا مثلي اذا بدكم تاكلوا شي بيو وبلا مبيدات، لانه اذا بدكم شي مرشوش من مليون دواء فيكم تروحوا تجيبوا من السوق، لانه بالسوق منهم مضروبين، يعني اكيد رشينهم، وانا متاكد وكلكم متاكدين انه بيرشوا بالسوق. بس انا اذا زرعنا بالجنينه منشان ما نرش مبيدات سامه، منشان ناكل شي منيح، شي بيرجع لكم، او بترشوا او ما بترشوا، انا ما بنصح فيها. طيب بعتقد ما عادش عندي شي احكي عن النبته، بعتقد حكيت عن كل شي، فمنشوفكم بفيديو جديد مع نبته جديده.